Inagaro din rugi mga kasin nga ibasa kanikan biyag dati nga surat nga napadayawan nga may basa itang malem nga gapu kini May nga dinan inlanad ti address na anapauluan iti agpalpalama. Sagudayan nga rod ti surat ni Pagayam a May. Dear Kasing, sakbay man nga inak binsa-binsaen ti pakasarita kasinyong nga kahit ko nga itaklin iti programam. Kablawang ka man iti naragsak nga aldaw mo kastameten ti si Bubukel Anemars Studio. Kablawak pa ay digiti padak nga dumdumngeg ken nagbibuya iti deti nga programam. Balasa nga pela idi kasinyong edita na SM akon nga agdengdengeg kadagiti Ilocano drama nang runa ti programa ni Dadim iti radyo. Na drama ngamin ti biyag ko kasin. Nasapaak nga naulila iti ama. Ket gaputa masakit idi ni nanang ko. Nagpalpalama ni nanang tapno laeng maisakad na ti panagbiag mi. At ti makadakes. Gaputa awan ti pangibatyan na kanyak. Idi basitak pala ang agtawen agpala edi iti 10. Itugtugot na nga mapan kadagiti pangpubliko nga lugar nga makitkitak ni nanang no kasano ngagpakpakaasi nga dumawdawat iti sangkabasit a barya manipod kadagiti aglabas at tao. Ket no kasta nga makaado ni nanang nga adan makaanay nga igatang mi iti kanen mi. Agaawid kamin iti balay mi. Nga basit laeng nga abong-abong. Ket anusan min nga agina no anya ti maigatang no manulaeng no anya laeng ti magatang deti inted dagiti nagpalamaan ni nanang isut anusan mi nga kanen sidaan iti agmalmalem, iti bigat. Tapno addaman pamigsamin nga rumwar, nga mapanmanen, agpalpalama. Gaputa na ganus pay laeng idi ti panunot ken nakem ko kasinyong. Gaputa ubingak pay, buybuyaek ni nanang agpalpalama ket siyak at dagto iti igid ti kalsada nga komporme ti aramidek tapno laeng liwliwaek ti bagik no makakita ak ti ubing nga gaayam inak asid ganida kahit kumit ti makiaayam kadakwada ngem gaputa aglanglanga akmet nga agpalpalama gaputa narugitak gaputa rutrot ti kawes ko adaday wandak dagiti ubing nga kahit ko nga pakiayaman. Wen kasinyong kasta ti biag mi idi nga gina. Mano atawen ngainan anusak. Kasa anak nga napan nagbasbasa. Ngayon iti maysang aldaw nga jaktopulos malipatan kasinyong. Naira na idi nga kaadot tao gaputa piyesta. Piyesta iti lugar nga ayan mi. Gaputa na ay ayamak. Gaputa da digiti makitak nga aglaklako ka dagiti ay ayam, aglaklako ka dagiti balon. Sinursurot ko ida. Aging nga saan kumatan nga makita ni inang. Inang sa din. Inang! Galiin ka, May. Agtagtagay
Nagtagtaga-inap ka manin. Pasensya kan Calvin lakay. Natagtag-inap ka manin day di inang. Kastaya, mabit laing. Tainak mangalat ti danum mo. Saanin, okay laing. Bumangon ako. Ureta, aglawag mitten. Oh. Ni Mikaela, nakariing ka din? Saan pa eh? Ina ko mariingen, eksakto nga, agas-asog ka. Kaya ipukpuk ka mo manin, tisigod nga ipukpuk ka mo, namat maturog ka, nagtagtaga-inip ka. Natagtaga-inip mo manin, ni inang mo. Wen lakay. Sapay ko mata. Iti may isang aldaw. At dandamag may panggap kin ni nanang, ni inang. Awan ka di pa iti. Awan pa eh. Kanain ko mit nga damdamagan dagiti media outlets. Kinuray di istasyon nga nakadistinwak kat. Awan pa iti damag da. Diyos ko. Saan ko mga pudno ti atap ko nga nabayagan nga pimusay day tinanang. Saan ka nga agpanunot iti kasta? Amangan no, si bibig pelan nanang mo. Amangan no, kinupkup ngatla iti kabagyan nyo. Ang adamit ti social media nga pangkontakan na iti kabagyan kanya. Nagdamdamag kadakwada. Uri isuda kat ti awan ti damag da. May papangkin ni inang. Isong agpagpagaasi ak Calvin. Lakay. May. Aramatem ko matikin na pulis mo. Usarim na giti connection mo tapin no. Alis to nga mabiro kag ni inang. Aramidik man ti amin. Bakit? Aramidik ti amin nakabailak. Tapno alalis to nga mabiro kam ni inang mo. Ni inang. Awmat nga minunay ti. Awmat nga min tiladawan na nga nabitbit ko. Sana balit ha. At damat ti kumpleto nga nagan na. Full name na. Kito lakid di. Adan to makaibaga. No sa din no ti ayan na. I-report damat lakada kami. Kasama tin iti social media. Kinuri ti istasyon ti radyo. Sapay ko ma. Sapay ko ma Calvin. Kaasimit ni inang ko. Sapay ko magadatay tinasayat ka kasasaad isuna. Mama, Papa, ibatik manin ni Mikaela kada kayo ta. Inak manin mang opisina. Imununan nga rin mo ni Calvin. Ay, iwan bakaragsakan me no. Umay mo ibati ti apo ko me. Ay, Mikaela, umay ka ni ti uneg, apok. Nagang ka din. Nangana ko, lolo. Ay, umay ka nga tagay ayam tawo nagbuya tayo ti tibe. Saan yun ay tatibi lakay? Oh, pagbit lang, bit bakay. Ala. Uray ni Papa yo. Maragsakan mat. Tunggal ipakastoy yun ni Mikaela. Kata, umalay nga liwliwamin Tagpada kami matan nga retirado. Tano saan? Ay na, maburboring kami dito balay. Alakit nasaya ato kasta mama. So nga nakagasgasat kami launay, taada kayo kay ni Papa. Nakabadangan mi kay ni Calvin. Ay na, basit abadag day ta anak ko. Agyaman nakit di
Tanay, nasayaat ka nga asawa ti anak mi. Timino ti anak mi, gapuking ka. Kat di mi pa'y ekspektaran, di mi namnamain nga agpulis. Tad naluko ide, idi baro isuna. Wen nga rod, mama, pag yamanak mo ti anak yo, nagbalbaliw. Kan sipod idi, naadaan kami iti anak, nakitak mo ti kinaresponsable na nga ama, ken asawa. Alawan, alaki itultuloy yun ti kasta nga aramidin yung anak ko. Nagruna kat ada natalgad nga trabaho yung agpadpada kini Calvin. Kat gundawayan yung nga napigsa kami pala kini papayo. Tada kami ti mga iwan iti apu ko me. Kat no makapanunot kayo nga nayunan akit mabalinlat ta. Akit sa balilaan no ti maladaga pailaan. Dakil mo't nga minin ni Mikaela. Alawan mama. Kat saan ang dakas data? Taday tayo kat plano mimot nga maadaan ti ading ni Mikaela. Malawan nga rod, anak ko, nasaya at no kasta. Ure ta kabailan nyo mat nga biyagin ida. Kan kabailan mimot. Tumulong kada kayo nga agaywan kada kwada. Alang nga rod, anak ko. Kumusta mo't gayam dati panagbirok mo iti. Awan ka di pa iti damag, may papan kini abalayan. Awan pa nga rod, mama. Ngim sa anak nga mapukawan iti namnama, mama. Ito, rumbing laing anak ko. Itultuloy mo ti panang birok mo iti inam. Taamangan no, kasapulan na ka. Kasapulan na titulong mo. Sigun iti istoryam kada kami. Rumbing na laang nga. Sapulam, ken tulungam ti inam, anak ko. Mommy? Mommy? Why are you not eating, Mommy? Huh? I said, why are you not eating your food? Sorry, anak ko. Adalapan panunutek. Ano ti panunutek, Mommy? Are you thinking about my other Lola again? Oh, now you're crying, Mommy. Saan? Napulingan naklaang anak ko. Mommy, di ba kunayo, lying is bad? I'm sure you're crying, Mommy. Huh? Are you thinking about my other Lola again, Mommy? Ituloy mong timangan, anak ko. Why? Why can't you tell me about my other Lola, Mommy? Ubing ka pa'y. Di mo pa'y maawatan ti amin, Mikaela, anak ko. But I will tell you everything in time. Ito no maawata mo, dagiti mapaspasamak. Okay, Mommy. Wen kasinyong agarubos latan dagiti luwak nga jak mapupuutan tunggal laglag ipek tinaglabas. Tunggal sumken iti panunot ken lagip ko ni inang. Kumusta nga tan ni inang? Anya nga ti kasasaad na iti agdama. Sinibiyag pa'y nga tan ni inang ko.
agpalpala makadipay laeng ti aramitin na. Tapno laeng makapangan. Tapno laeng nga dabusbusin na nga agpihag. Diyos ko, tulungan na ko Diyos ko nga mabiru ka ko ni inang. Itatasan pa nga nala, no saan pa nga nala daw ti amin Diyos ko. Aramidim ko mati amin. Amok Lord. Amok ka man nakaasik. Man nangaasik ka Diyos ko. Amok nga. Amok nga dinggim tumit na di kiti nga araraw ko king ka. Pangahasim ko ma Lord. Saan nga naragsak tibiyag ko? Aging nga diyang mabiru ka ni inang. Naragsak laeng nga makitkita at nagiti tao ti aglawlaw ko. Ngimiti kaunggak. Agan anong ugak akanayon. Kapot na siyak pa'y nabiro ka ni inang. Ay, inang. Happy anniversary. Bakit? Ay, wanan niya. Oh, nalipatam ka di anniversary ta. Pasensya ka, ang lakay. Adula ti panpanunotek iti opisina. Iti ka di opisina? When no, panpanunotem ka din ni inang mo. Oh, kunaktupay. Saan ka nga agluwawin o agsangit akasta? No ti problemam laing iti trabaho. Sa kalaing agsangit no, malagip mo ni inang mo. Pasensya ka na, Calvin. Imbes ko mga naragsak kita nga aldaw nga anibersaryo ta. Jaktupay na laglag. I'm sorry. Ano ko man nalagip ko. Insing-asing ko kung mga rumor tayo. Datay ka dami kaila. Napante na nga tarwar. Shh. It's okay. Okay lang. Maawatan ka. Bakit? Agyamalak ka na inak nawawatin, Calvin. Amok na marigrigatang kamutin. Gapunta, impabaklay ko kayong responsibilidad iti panakabirok ni inang. Oh, agasawa ta nga rod. Agtinulong, agbinulig tayo ti amin na banag. Taday ta nga rod ti sinapataan tayo di nagkalaysa ta. Noan niya ti parikot mo, parikot ko mat. Imbes ko magagragragsak tayo. Imbes nga naragsak ti pamilya ta. Saan? Nakanain mo. Shh, may ka dito. Taro kupin ka. Calvin. Ikariking ka bakit? Sa anak to agsardeng na mga ramid ti amin. Tapno mabirukan tayo ni inang mo. Siguro, no saan ko nga sinurot di kiti ayam, di kiti aglaklako ti balod. Saan kami ko mga nagsina kaninang ko. Aging gaita ka din nagkamaninang ko. Amok ko man niya ti kasasaad na. Amok ko man marigligata din. Amok ko man masakit.
Tapno no tulunga kisuna. Agim awan. Awan ni Ninang. Shh, saan mo nga pabasulin ti baghim? Gapoy ti pa nagsinayo. Gapoy ti pa naging nadayo yung agina. Saan mo nga basol, bakit? Nga di mo mabiro ka ni Suna. Ubing ka pa'y idi. Di mo pa'y amuti aramidam. May ka dito. Gusto na. Ikis ka man. Sensya ka na. Ha? KJ Yakmanen. Ha? Anya tiket mo asawin? Amukmet nga panggap mo nga. Ita nga anibersaryo ta. Nga da mapasamak ta. Pasensya kan nga mawa na kitimod. Ha? Pag kunamot nga panggap ko ti. Gapulaing ta anibersaryo ta. Namnamag nga agkwata, wano planok nga agkwata. Obvious matlakay. Deta nga boxer shorts mo, tiyo sa rem no kwa. Ken malasin kumat nga uming ingar. Ken nagbangbang luka. Kadigos mo lang. Pasensya kan. Apay kaputan nagdigusak. Panunutin nga agkasjetan. Nagindidi ka pa ilang mo. Kanabali bumawi akto. Kadagito ilang amin. Diyak mo. Diyak maawatan ti bagik. Diyak maawatan ti riknaklakay. Takanayin nga malaglagip ko ni Inang. Yeso nga pasensya ka. Bumawi aklaingin. Ito no maminsan. Sige. Ang kumit kid di nga plano. Pinada ka mo. Mikaela, careful anak ko, careful. Yes, mommy. Ay. Day off kong agpaiso, ang saan mat nga day off ni Calvin. Rumor kami kumatap no. Mailiw-liwag ko ti amin. Umawawag ni Calvin. Speaking. Hello, Lakay. Imawag ka. Talaga? Ada na i-post? Isong agpaiso. Isan mo man ng kanyak Lakay. Takitaik man nun yan. Ni ina nga talaga data. Bakit? Ada akon. Lakay. Agyam, naglakay. Nukas tang isong agpaiso ni inang mo deti insen ko king ka. When iso na. Nabirukan ta kano di Ilocos. Kumusta mat kasasaad na? Nakontak mo ka din deti nag-i-post iti social media? Saan mi nga natawagan? Ngem nagreplyan. Masaksakit ka no ni inang mo. Ay, Diyos ko. Angim, adda ka ni isunan iti ospital. Iso nga nagawid ang kadagos. Tayin-tayon. Intay di Ilocos. Tayin kaalain na ni inang mo. Sige Lakay. Itay pa ka nakasagaan at gamit. Gamit tayo. Intay nga Ruden. Ni Mikaela. Inkay abanan.
Inang! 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 Oh, inang ko! Inang! Diyos ko, inang! Sika nga agpaiso. Kasadyak may lamamati, di. Ang imitang nakita ka ni inang. Inang! May anak ko. Siya nga agpaiso inang ni May dayto, ni May. Diyos ko. Inang. Sa dinutiayan ni May. Siyak ni May inang. Ni May daytoy. May. Sa dinutiayan ni May. Api nga dinak mailasin ni inang ko. Apay. Imbaga ti doktor, epekto siguro ti sakit na. Angim, okay ka nun matisunan. Mabalin ka nun nga mayawid. Inang, di ka madanagan, inang. Aramitik ti amin tam na may imbagan ka. Manibo dita, saan kung to ni palubos gagin na tayo pa, inang. May, sa din no ti ayan ni May. Mami. Oh, anak ko. Is she really my other Lola? Yes. She's my mother. She's my biological mother. So she's your other Lola. Aside from Lola Lolit? Yeah. Lola Lolit is the mother of your daddy Calvin. And your Lola Maria is my mother. So she's also your Lola. Now I understand. But why is she calling me May, Mommy? Huh? What? Why is Lola calling me May? Aren't you May? Talaga? Yes, Mommy. I even told her my name is Mikaela, but she keeps on calling me May. Isn't that your name, Mommy? Yes, that's my name. Yeah, but why is Lola calling me May? Why is she calling me by your name, Mommy? Maybe your Lola is just confused, anak ko. Maybe because she's sick. But when she gets well, for sure she will call you by your name, Mikaela. I see. Okay. Sige, agayayam ka latan, anak ko. Tayo nakitaan ni Lolam. Kasta aya? No kasta? Intultuloy ni inang ti panagpalpalamana. Wen ka no sigon ka digiti makamamuking kwa na jay syudad nga pagpalpalamaan na. Kanayon da nga no makita no saan nga jay palengke da di simbaan. No saan agpag na kano. Kakaasi ka no nga rod. Bagat awan tinang dangdangran king kwa na. Sa bagay, ije Ilocos ti nakabirukan da king kwa na. Nasasayat at tao dyan. Ha? Well, kan siyempre, bakit? Maasyan damot siguro Di nakanumot kayat nga alayan da kiti DSWD. Agwalwala kanumot. Tasigon ka da kiti makamam mo, wano makakit-kita king kwa na. Kaslad da ka no tao nga birbiruken na. Bayat nga agpalpalama. Ha? Kaya ididinamag ko, no anya nga nagan ti birbiruken na. Nagan mo kanumot. Bakit?
No kasta, bini, binirbirok ni inang. Aging nga kadagitoy. Mano nga tawin nga. Mano nga tawin nga man naginadayo kami. Kat saan nakapulos ka nalipatan ni inang. Isungorod nga, idi di ospital. Birbirukin na ka. Uray no, adda ka mo't iti sangwanan na. Sana bali aramidik ti amin lakay. Tapno agimbag ni inang. Aramidik ti amin to na agsumliti. Nalimpyo nga panunot na. Takayat ko ha. Kayat ko makabawi kini inang. Kayat ko't makasupapag ka na kiti sakripisyo na. Sibon idinakta ka nila agad. Nakitak tirigat na nga agpalpalama. Nakitak tirigat na. Gaputan na padasag. Gaputan kuy-kuyog ng idi. Katadakla dito yung tumulong king kabakan. Ag tinulong ta. Kasamatin kada papakin ni mama. Umaydan to da papakin mama dito eh. Takayat da kanumutan nga mamam mo. Ti abalayan da. Agyaman naklakay. Na nakasaysayaat ka. Agyaman na nakasaysayaat. Dagiti naganaking ka. No saan nga gapo ka na kayo? Ang mga nanubayagin nga nagbauyo ha. Kabot ti iliw ko iti inak. Kasla, naimbagan mo to ni abalayan, anak ko. Ay, when mama, adan makalawas nga nasurok na ditoy. Kaasin na po Diyos kat, agim improvement ti kasasaad na. Ay nasaya at kasta. Agit maragsakam kami para kang ka, May, anak ko. Sapay ko ma. Iti pa nakabirok mo iti inam. Kat maaddaan ka ni tiragsak. Kaambume. Nga uray no, naragsak ka, nga ipagpakitam ka na kami. Iti kaunggam, amok ka sana kumpleto ti biyag mo. Gapot adi mo pa'y nabirukan idi ti inam. Papa. Agad ita, natalgid tirik namin. Nga addan nga naragsak ti pamilyayo nga binukilyo kini Calvin nga anak me. Ket adda kami laeng iti likudan yo nga nakasuporta kada kayo. Pudno ti kuna ni papayo, ni papang yo. Iso nga adda ti kasapulan yo anak ko, ibagayo la kada kami. No, kailangan yo tulong para iti panagimbag nga maminpinsan ni abalayan akit ibagamlaan. Adda digiti amumi nga do doktor. Saanin ko namit ni inang, mama, na-stress la kano idi. Iso nga kasla napukaw na ti limpyot panunot na. Alagad na saya at ano kasta anak ko. Alagad, no di na kayat, saan mimot nga mabalin nga pilitan. Kasabi ko mata, tuloy-tuloy ti panagimbagnan. Ket bumawi ka mat kinkwana. Kastamatan. Ikan naman ti oras na ti apo ko na, kada kayo. Gaputa amok tirik na ti maaddaan iti apo ko. Ket sigurado ak nga maragsakan mat ni inang mo, nga adamot apo ko na nga aywanan nan. Wen nga rod mama, nakita nga rod nga, nakais-isem ni inang no, agay ayam da ken ni Micaela. Lagit na saya at no kasta. Ala, no maingkat opisina, natalgad lakit din tirik nam nga ibatim ni Micaela kin ni abalayan, oray saan mo nga ipan kada kami kin ni papayo. Takayat mimot, nga makabawi mo't ani inang mo. Sige, mama, nulakit di makita ko nga, mabalin ko nga ibati ni Micaela kin ni inang.
ibatik tulain ken kuanan tapno saan kay nga maistorbo. Ay, saan kami met nga maistorbo, anak ko? Tilain ket, be. Ket, kami mo't ati gundaway ni abalayan nga mailiw na mo't ti apo ko, may. Tada kami, ay, kanayon nga adda kada kami. Angin maragsakan kami lata kanayon nga adda kada kami ti apo ko, may. Angin maawatan me ni abalayan. Isu nga, okay la kada kami, anak ko. Ibatim lataking kuanan ni Mikaela, nulakit din natalgid tiriknam nga mangibati ti anak mo king kuana. Alawin nga rod, papa, mama. Really, anak? Yes, mami. Nasingpot ka itay nga imbati ka kini Lolam nga Maria? Yes, mami. You ask Lola Maria. Inang, pudno ka diti bagbagan ni ti apo ko yo. Wen, anak ko, nasingpot ti apo ko. Saan nga natulang? Nagay-ayam kami. Sa anak mo nga narigatan king kuana ta. Natulnog pa'y, nasingpot nga ubing. You see, mami? I'm telling the truth. Oh, sige nga Ruden, anak ko. Very good, ah. Sige. Adan to reward mo nga into no bigat. Talaga, mami? Yes, I'll buy you your favorite food tomorrow. Ay, sige, mami. Yay! Thank you, Lola. O, yung kahart maturogin. Tamaturog batin ni Lola mga Maria. Ay, sige, mami. Good night, mami. Good night, anak. Good night, Lola Maria. Eh, good night, Apo Kok. Eh, makaiayo nga, Apo Kok. Nanakam nga ro din, inang. Nakasta nga, inka maturugin ko nami, a good night matadagos. Nasayaat, no kasta. O, da kayo, inang. Inkay mo't maturugin. Tamasapa man nga ibati minimay kada kayo. Masapula da pamigsayo nga agaywan iti apo ko yo. Sige, nakngaro dun maturog, anak ko. Sige, inang, good night. Good night, anak ko. Pasgidin nyo latata silaw no mabuting kayo. Wen, namok nga mabuting kayo, ta ididamo yo. Idi pinatay ko ta silaw, kasta unay tibuting yo. Uwan, anak ko, saan mo latang ngay idepente sila o panghasin? Tamabuti nga. Sige, inang, inkay nga ragiddan. Tamaturog kami mitan kini Calvin. Oh. Kasta unay ti isem mo kasi marag diti silid. Bakit? Dakas ka din umisay maklakay. Saan mo? Ang may kawak ngamin. Taitikal labas ka. Saan ko makita kasta nga isem mo? Saan ko marik na naragsak ka? Pasensya ka na lakay. Ang imita. Mariknak nga. Nakasla kumpletong tiragsak mo, bakit? Pudnoti ko nam lakay. Italaing nga mariknak ti kasto nga kinaragsak. Nga makita nga buo ti pamilyak. Oo, sangit ka manan. Baka madamdama, ibagam tumanan nga. Awan kay itimod. Ha? Baka ibaga madamdama nga awang ka manin itimod. Ngamin nagsangsangit ka. Loko ka. Kano pa nga ibagak ti kasta. Talaga amet. Kasta ti bagbagam no ka no. No agsangsangit ka, tamalagit mo ni inang mo. Awan kay itimod. Ay, nakasuot ka ga. Suot-suot mo gayam ti favorite nga boxer mo. Sana bale. No, idi.
Agsangitak gapu iti liday. Ngimita. Agsangitak man ngim sangit gapu iti nalaos sa kinaragsak ko lakay. Ha? Adda nagdumanda ka di. No sangit ti liday, awang katimod. No sangit ti ragsak, adda ka idimod. Ay, yes. Mayat nga rod. Mayat nga rod. Amokmat nga ipalpalagip mo, tinapasama kay di anniversary ta. Nga di ka napagustuhan nga puta, nalidayak iti. Saan met? Si Kala tinang ibaga dahi ta bakit? Amamu ka launahin, Calvin. Uming-ingar manin. Ha? Kasta nga talaga dahi ta. Umay ka man kit dito. Ay! Arakupin ka man iti nakirot bakit? Ay! Oh! Sika ka dito ito nga agpaiso bakit? Ha? Kasla sa baling nga tao ti arakupin. Anya tikit mo asawaan. No idikit arakupin ni may nga asawa. Angim kas lang, ada kurang na. Ada kurang iti biyag na. Nga kasla saan nga, naragsak na talaga. Saan nga kumpleto ti ragsak na. Gapo to saan nga kumpleto ti biyag na. Ang imita, ti arakupik nga may nga asawa. Ket napnuan ragsak. Ken kumpleton ti biyag na. Gusto ti ko namlakay. Sapay ko mata, at atindog pa iti panawin nga panagden nami nga agina. Kahit ko ti makabawi kiniinang. Gari ka, hamon nga ituloy bakit? Baka mapan iti sangit iti liday deta sangit iti ragsak. Umay kakit din. Ta celebraran ta, ti pan nakabirok tayo kiniinang mo. Celebraran? Naskin ka di ngagpaala tayo pailaan. Saan ngagpaala? Kahit ko saan, celebraran ta nga doa. Kasano? Di. Paalaan talatan Iso nga rod. Naskin pala agpapaala tayo. Kapulatan na biro ka ni inang. Saan? Tikit ko saan nga. Celebraran ta, paalaan ta. Kedi datalatan ati mangan. Agidasar ta ti makan, ngim datamalat makan. Anya, di ka maawatan. Kastoy na Nagkorni ka si Kakalvin. Si kansalat pulis nga kasta. Anya, tinabagbag. Celebraran tati pa nakabirok tayo kiniinang mo. Babayin iti panagpiesta ta iti ragsak. Piesta? Uwen, panagpapasta iti nalaos a ragsak. Siguro, naragragsak manin no, na yun ang tapay ti apu ko ta. Ay, apu ko da. Tapno saan nga umapal dagiti lolo ken lola ni Mikaela. Dumot nga isi style mo man. Alakit din, rugyanam latan no, anyaman ti panpanunutan, Calvin. Awan samot ti oras ni Kasin yung Anya? Asyulatan na. Basta aramidik amin. Aramidik amin tapno maparagsak ka bagat. Lakay. Oh. Samulatan nga. Iramraman deta panagpapasta iti ragsak iti surat.
Kit adan sa papanan ni kasinyong yung nga masapa. O sige. Baybayan tilatan nga ag-imagine nga ron, di kiti listeners na. Basta kastilatan. Agdata akon. Tasi kanti rumabaw. Ket, makaamudan nga ag-imagine no anyat sumarunong nga mapasamak. Itaman lang nga, nakalagip kalakay nga rumorta iti lunch nga kuyog ta. Awang nga ti ubra di stasyon, ket apay, takas ka din no sagpaminsan mo't ket ag-date ta mo't. Oreta lunch break yung mo't di opisina yo, edi sagpaminsan mo't ket manganta dito yung restaurant. Kumakit na pan mo dinagas ni Mikaela ken ni Inang. Nagkakalang lang tayo. Kumaangem amangan no gahultot orasen kunak. Baka no maladaw kan to nga sumrek uji opisina. So nga maminsan into no maminsan latan. Sa bagay. Oh, ganda ni kayam ti alaunan. Sa nabalit ta si digmatlat opisina mi angem si ka. Okay lang nga medyo maladaw ka. Okay lang. Bagak mo di istasyon nga rumarak pagbiit. Ken amuda mo't nga si katikadwag. Amuda latan Naimas ka talaga ti luto da dito nga restaurant na niya. When special nga dito eh. So nalaing ta medyo nangina. Siyempre, sa paminsan laing mo't i-treat ta mo't ti bagita Nagori ka. Oh, apay. Ninsamot, inang ka ni Mikaela, de gaji, adada jarwar, igiti kalsada. Ha? Sina? Hala! Agpalpalamamot ni Inang. Nga kibin-kibin na ni Mikaela. Ha? Kadi? Ni, huwag ngagpaiso. Agor ka. Lakay, umayak. Amara, biglang. Mikaela, you go to your room. Kasarita mi lang ni Inang, ni Lolam. Mabit lang bagat tayo naklang labaran, wait. Nakadugdug yun. Yes, Mommy. Oh, let's go to the bathroom, baby. Yes, Daddy. Inang. Aping rimwar kayo kin ni Mikaela. Ha? Kwa. Aping nga napang kayo nagpalpalama. Nga intugtugot yu ti apo ko yu, Inang. Amuyo ka din nga delikado tinaramid yu. Kinapi nga kasjay ti arwaten ti anak ko. Api nga pinagsuot yu ti kasjay. Kin nakarugrugit ti bado na. Ni May, anak ko ni May. Inang, siyak ni May, siyak ti anak yo. Saan, ti anak ko. May, ni May. Kadwag laing ni May itay. Kadwag laing itay ngem. Tiyak amon, nun sa dinapnapan na ni May. Inang. Siyak ni May, siyak ti anak yo. Saan nga ti anak ko? Apo ko yun ni Mikaela. Intugot yun di sentro. Narapang kayo nagpalpalama. Ni May ti kadwak. Ni May sa dinno ti ayan ni May. May anak ko. Anak ko May. Diyak kayat ka mayadayo ka manan May. Inang sak na ito. Sak ni May. Bakit?
Saan mo nga bugbugawan ni Inang? Sa dino ti ayan ni May. May, anak ko, May. Sapulin na kamay. Bakit? Ala. At ibayek lang ni Inang tama panaginanan di silid na. Intan Inang. Inang. Ni May, anak ko, nakitan. Ada na Inang. Ada ta ni May. Ay, tabok na awaanin ni May. Intay di silid ni Inang. Tagi na kayo. Nabandog kayo. Ni May. Kayat ko, makita ni May. Madamdama Inang. Makita yun to. Amok na imbaganin ni Inang. Tinakbay mailasin nga anak na. Ipagarop naman nga ni Mikaela, ti anak na. Isumot ti awagan na iti May. Isumot din ti tugtugot na nga mapanagpal pala ma. Sipod idikasin yung saan saan min ngayon bati ni Mikaela nga isisudalaeng kini Inang. Agsidaaw dagiti katugangak no apay nga saan kumiten nga ibatbati ni Mikaela kini Inang ko. Nakasladyak aklunen nga kasladyak maaklon nga saan pa nga naimbagan ni Inang. Kasladyak maaklon kasin yung nga saan nga nalimpyot panunot ti Inak. Tama nga numaamuan dagat pilitin dak nga mapan mangipan ken kuana iti ospital. Ospital dagiti adati sakit na iti panunot. Ket posible nga agin na dayo kami manin nga agin na. Numabalbalin ko makasin yung paagasak ni Inang nga saan nga agtalinaed iti ospital. Paagasak isunang agyan lata iti sidong mi. Angim saan mo't nga natalgad tiriknak. Kastamot din ni Calvin nga asawak. Nga ibatbati milatan ti anak mi kini Inang. Amangan no, nakarkaharon ton ti aramiden ti Inak. Agasem ta pinagbado na iti parabalay. Sa nakarugrugit tila nga ti anak iti makitak ida kini Inang nga agpalpalamay ti kalsada. Medyo adda ti saan mi nga nagkinaawatan ti asawa. Tati kayat ni Calvin nag-ipa-check up ni Inang. Angim kasano no ibaga ti doktor nga masapul nga agtalinaed ni Inang iti unig ti ospital. Kasano akpe nga makabawi ken kuana. Kasano akpe nga makabawi ak kadagiti panawin nga naginadayo kami. Di manong nga tawin nga saan kami nga nagkitkita. Di Inak. Di kayat ko kasin agtalin na idlata ni Inang iti balay mi. Angim kasano nga rod nga maagasan ni Inang no addalaeng ditoy. Manon nasurok nga makabulanin. Angim awam mo ti pagbaliwan na. Kasta di na kapay malasin. Nga adda nga ni Mikaela ti awagan na iti May nga anak na. Ti kayat nasawen. Ti pala panunot ni Inang mo. Ket adda pala idi panawen. Sakbay kayo nga nagsina. Kasla di nakamam mo. Kasla sa bali ka nga tao king kuana. Kasano nga makabawi ka.
Iso nga nasaysaya at bakit? Nga paagasan tayo pailaing ni inang. Kasi nung harod na pagtali na edin dati ospital, di mabayag manin nga saan ko nga makita ni inang. Mabalin damit ka sa rungkaran. Agim saan nga ti agnanayon kit mabalin. Saan nga ti agnanayon? At dati panawin nga panawin tayo nga mapanmang bisita kit man. Kasano nga ro din ang sapsapulin nagtumanin ni inang. Maawatan na kumakalvin. Dahil ito nga ron, di pa kabuklan, di pa kasarita kasi nagrigat tiyag desisyon. No paagasan mi ni inang iti ospital, may yadayuman kanya ako kada kamin kanyag. Balakadan dakman pa nga asiyo no anya ti aramide. Tulungan dakman kasin, sakbay nga maladaw ti amin. Jak kayat nga, dahil nga banag, ti pagrugyan ti saan mi nga pagkinaawatan ti asawak. Jak mo't kayat nga at dati madi nga mapasamak winudaga sa mapasamak iti anak ko. No kasta nga mabaybayan mi isuna ang mga no ilibas ni inang. Sabi ko makit nakaibatit adal dati nga pakasarita kasin yung no pay ti udi nakat ada parikot na. Sabi ko makit nakaited ti liwliwa ken pagsarmingan ti biyag kadagiti patak nga dimngeg ken nagbuya. Iyon akong tiagyaman kadagiti makaited ti balakad. Ken nagyaman ak ken kakasin ti anos ken laing mo nga nang ted biyag dati nga surat ko. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema apagayam mo, May.